Kahit sila lolo ko, bumili ng lace at chicken. Yan na. And packing na sila ng lace. Lolo, sige na, yan na, yan na. And packing na ng lace yan sila lolo, okay. Lagyan na nila sa isa na lalagyan. Okay yan. Tapos kalat na nila sa taas. Yun na, cracking na nila yan. Mekas pang breadcrumbs. Sobra na magaling mga lolo ko yan. Talented. Only in India. Okay, pumunta si lolo sa ilog. Naghugas na chicken. Hugas na si lolo ng chicken yan. Okay na, chicken. Okay, chili powder. Marinate na, garam masala. Chicken masala. Ginger garlic paste. Lemon. Pang marinate na nila lolo. Salt. Egg. Lagi na nila yan, okay. Galit na sila lolo yan. Mekas na nila yan. Mekas na yan. Mekas na. Okay. 30 na itlog daw. Pang fry nila lolo yan, okay. Okay, pepper. Max na nila pepper yan. Okay. Maida na yan. Corn flour. Salt. Sobra na yan ah. Okay. Yan na. Gawa na sila na sunugan. Para pampainit na yan, okay. Lagay na nila oil. Yan na. Pinapainit na yung oil. Yan na sila lolo. Dumidiskarte na. Yan na yung breadcrumbs nila na lace. Yan na. Sobra na beautiful yan. Ako na gusto tikim. Kahit kinamay nila yan. Lolo ko naman ah. Bakit? Ano pa kailan nyo yan? Basta pagluto ni lolo, lola, kain agad. Yan na. Frying na nila sila lolo yan. Frying na yan. Yan na. Sobra na sarap tignan yan. Oh my God. Ako na inggit yan. Uwi na ako India para tikim at kasama na kain nila lolo everyday. Yan na. Very good fried. Golden fry na yan. Yan na. Sobra na sarap yan. Oh. Dumidila na si lolo yan eh. Alam ko lolo, sobra ka nagutom yan. Wow, sobra na beautiful. Chicken. Kain na tayo yan, mga kabarangay. Yung barangay na yan, guys, pamilya namin nakatira. Ketchup, hot sauce. Yan na. Mukbang sila ng fried chicken. Yan na mga pinsan ko, pamangkin ko. Si lolo, mga pamangkin ko yan. Pamangkin. Sobra na happy yan. Lolo ko ulit. I love you all. I miss you. Ako na uwi na suni yan, eh. Ako na kain fried chicken, lolo. Kain na kayo yan. Kain na. Love my family.